Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja buidbar, 24 tarík Epril 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Ruáingga bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. 23 tarík Epril 2019 ot Arkanot Bormar zalem military temor dóloiyóre larái fozzat gorí aiyér dé Arkan Armyr bagir dhái loi óite ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr dháiye din bodin larái fozzat ókkol tuli aiyér dé emozin Bormar military hókumotor torfóttun ekku fúañti dini dháire larái fozzat goríbor hálot boni aiccé dé emozin saf goríbor zorurot óiye hoi Bormar temor dó military hóborottún hoódde asé. Ar ehón Arkan Army bagir dháittún Arkanor ek ek cóoror elahat mazé larái fozzat ókkol rakí tarár dhái ókkole zaga loi raikké dé emozin Bormar hókumotor torfóttuno lungcungre ókkol nemre cíling goríbolla therang ókkol bec gorí karuwai goríbo buli ar endilla ARSAr torfóttuno Maimbu Agraiyóre maijjé dé yíanot garir driver dui lombor daraga Cainte Ongor sokót mazé zohóm faiyé dé asé hoi Bormar military hókumotor torfóttu lungcungre barái dibolla karuwai gorér buli Bumucau Zoming Tunge RFA t hoiyé dé asé. Bormar zalem military hókumote 2012 óite Arkanot zulum goríbor karuwai cúru gorí 2012 t mazé Rohingya ókkol IDP dukkíto ókkol bana félaiyé dé endilla 2016 edde 2017 ot Rohingya ókkolor uore genocide zulum gorí háñt lakor uore Rohingya ókkolottún Bangladecot assóra Tokiyot luwa foijjé. Arekbar 2018 ot aiyóre Arkan Army bagir dhái loi larái fozzat gorér hoi sair macor uore foijjonto Arkanot ek ek zaga ókkolot bung óite launcher ókkol helicopter estemal gorí zulum ókkol gorát asé dé ére noya gorí IDP dukkíto ókkol Mok ókkol 35,000 hañsáhañsí IDP dukkíta boni aiccé. Ar IDP dukkíta boni aiccé dé ítarattún insáni modot óite dabai ocúkor zorurot hoi tarár torfóttun hóborot zanadde asé. Kintu Bormar hókumote yó ek thaimot ek ek koumor uore Arkan Army bagir dháir uore elzam lagai, ARSAr uore elzam lagai, Arkanor bena hosúri decóitta ókkolóre din bodin zane fúra féledde asé hoi. Etólla Arkanor larái fozzadóre bon gorí cántir torikalla Arkan Army bagir dhái loi óite Arkanor temor dó military ókkol loi mili IDP dukkíto ókkol boni aiyédde decóitta ókkolór uzu sai karuwai goríbor zorurot hoi Seban Tayar Wanji U Wing Ming e RFA t hoiyé dé asé. Ar Bormar military hókumotor karuwai mozin Arkanot mazé lattát zulum goríbolla din bodin karuwai ókkol plan ókkol gorí aiyédde hálot ókkol loi Arkanot IDP dukkíta asé dé Rohingya ókkol baade baár kule 2 lak hañsáhañsí Rohingya ókkol asé dé ítara genocide zulum soledde zagat mazé foijjé dé yíanor uore ferecani zahir gorí ek ek hóbor ókkolot leikké dé asé. 23 tarík Epril 2019 ot Bangladecot sófore foóñiccé dé Briticor torfóttu UK Foreign edde Commonwealth Office or Permanent Under Secretary, PUS, Simon McDonnell, Bangladecor Foreign Secretary Muhammad Shohidul Hok loi doloi British edde Bangladec mili cócodóri taallukatolla óite 21 memboror kuzeler dhái loi mocuwara goríbolla 16 wán corot hálot ókkol asé dé ére bútore hás goríyoré Rohingyar mosóla hólofán UK r torfóttu Bangladec loi mili sáñt di zaibou dé endilla Rohingyar mosólar uore dec bidec edde duniyar international community ókkolóttu zimma asé dé emozin UN Peacekeeping Force ore fúañti mili karuwai gorá óite aijja 24 tarík Epril 2019 ot mocuwara goríbor asé. Mozlum Rohingya zulumot Rohingya refugee ókkol Bormar uzu wafes zai faronot international community ókkol zorurot mai karuwai goráttun marum ói táikke dé óileyo UK Briticor torfóttu sáñt di zadde yíanot Bangladecor Law Minister Anisul Hoke cúkuriya zanai. British loi mili Bangladec loi 2 bosór foijjonto cócodóri taallukat ókkol torki ói aiyé fán karuwai gorí zadde emozin muúmikká yó karuwai gorí zai faribór acá asé hoi hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolót leikké dé asé. 23 tarík Epril 2019ot Bormar Naypyidawt asé dé Supreme Courtottún bena hosúri writer journalist hóbor ola duizonoré Bormar hókumote 7 bosór jeólot di raikké dé ítarar afilor dorhásoré ahéri kuthot ai afilottú inkar gorí diyé bóli Bormar Supreme Courtottún fúnai diyé. Writer journalist duizon Ko Wun Lun edde Ko Kyaw Soe Oo re Bormar hókumote bena hosúri bon gorí rakí ahéri Supreme Courtottún final hísafe afilor dorhásoré inkar gorí jeólor sáñzare fúnai diyé dé yían Bormar bútore hóbor ola ókkolor azadi nái dé endilla Bormar hókumote zulúm goijjé dé hálotoré sóiyigan dahái diyé dé yíanot ettorfiya zulúm gorí bisar goijjé hoi cékayot gorédde dec bidec óite NGO ókkol endilla zimmadar ókkoló ferecani zahír gorí hoiyé dé asé. ASEAN Parliamentor APHR or ukáta Charles Santiago óite hóbor ókkolor zimmadar Fiona Savise writer journalist dinizonor bisar hísafe dec bidece taráttu hosúri nái dé yían dóri di Bormar hókumotor uore cékayot gorí aiyé dé e mozin Bormar hókumote yó bisar gorí faiccót ettorfiya bisar goijjé bóli Bormar hókumot sóiyi dé yíanoré daháibor ekkán mouka accíl dé yían hára felaiyé bóli ar endilla jeólot di raikké dé yían Bormar bútore azadir sáñte sóiyi zulúm gorédde hálot ókkol hóbor ókkolot hoóiya lekóiyar uore ferecani edde dhor foida ófan goijjé bóli hoói writer journalist dinizonor jeólor uore ocánti zahír gorí statement neelai diyé dé asé. Endilla Rengumot asé dé Amerikar ambassadoror torfóttuno afil nogosí jeólot di raikké dé yíanor uore ferecani zahír gorí statement neelai diyé ar Bormar insáni hókolla UN or special reporter Miss Yanghee Lee yó Bormar hókumote sóiyi bisar nái dé yían endilla gorí gorí daháiye dé hoói íbar Twitterot mazé leikké dé yó asé. Human Rights Watch or Phil Robertson e yó foóila cúrullóti writer journalist dinizonoré bon nogorón saá bóli ar insáni hók maruwai zulúm ókkoloré sóiyigan tará dahái diyé dé e thaimot Bormar hókumote jeólot di raikké dé yían Bormar bútore kanun sóiyi nái dé yían dahái di endilla ettorfiya kanun iín Bormar hókumotottu zoldi bodolon saá bóli VOA t hoiyé dé asé. Fransor RSF or hóbor ola dhair torfóttuno ferecani zahír gorí statement neelai di taráre zoldi eidon saá bóli hoiyé. Amnesty International or Southeast Asia r director Nicholas Bequelin e yó Bormar hókumote dec bidecor insáni hókor kanun mozin sóiyi bisar nógoré hoói ferecani zahír goijjé. Writer journalist duizon Ko Wun Lun edde Ko Kyaw Soe Oo re Bormar hókumote 2017r Decemberot Arkanot Maungdaw doine Endingot Rohingya 10 zonoré Bormar hókumote genocide zulúm gorí zane fúra félaiyé dé yían sábut ókkol loi dahái di sóiyigan hóborot tuillíl dé e thaimot Bormar hókumote bon gorí 9 mac foijjonto sáik gorí 2018r September 3 taríkot 7 bosór ziyól diyé dé ar tarár fúañti bon goijjíl dé Remu Shaw Tingkukuye Bormar hókumote bena hosúri hol buágarai bon goijjé hoói ar kuthot mazé 2 lombor fulicor daragaye yó hoóil dé asé. Tará dinizon sóiyi hóbor ola journalist dé yían dec bidece duniyaiye taráre becá-becí boccíc ókkol diyoré zoldi ei dibolla hoilé yó Bormat noiya uçí aiccé dé NLD hókumotor thaimot hóbor ola ókkololla honókkan azadi nái dé yían ar NLD hókumote ettorfiya zulúm gorí bon gorí raikké bóli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. Turkish International Cooperation and Development Agency, TIKA buli hoóde insáni modot goróya dhair torfóttu Arkanor Aikkafor cóorot dabai gorí fare fán clinic kúli diyé dé asé. Ére operation ókkol gorí fare fán endilla maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol dabai ocúk gorí nofari dukkót asé dé ítaralla dórmo forók nogorí 2012 óite IDP dukkót asé dé Rohingya ókkolólla insáni modot ófan karuwai hísafe modot gorí giyé dé yían Daily Sabah Turkir hóborót leikké. Ar 17 tarík Epril 2019 ót TIKA torfóttun Bangladecót dukkót asé dé Rohingya refugee ókkol 1012 family-r hañsé insáni modot ókkol foóñsaiye, zeré 5000 Rohingya family-re ek kuroilla hána racon ókkol mac mozin karuwai gorí dibor asé buli TIKA-r Deputy Coordinator Emrah Ekinci-ye iyót hoiyé dé asé. Endilla Turkir Istanbul edde Ankara cóorot YTB edde TRT miliyóre Arkan Media Training Programore cúru goijjé dé. Ére media trainingot uçíbolla ek ek decóttun Rohingya ókkol, journalist ókkol, student ókkol foóñiccé gái dé asé buli media training foonor zoriya Rohingya ókkolor dukkór genocide mozlum hálot ókkolore duniyaire zanai faribó hoi midiyar torfóttun traininor karuwai hísafe YTB-r torfóttun Abdullah Ereine AA hóborot mazé hoiyé dé asé. Mozlum Rohingya ókkol dukkót foijjé dé thaimottú lóti 2012 óite cúru gorí Arkanot góliyoré Turkir torfóttu insáni modot ókkol di ar dec bidecót dukkót asé dé Rohingya refugee ókkol Bangladecót asé dé ítararé óite insáni modot ókkol foóñsai Turkir torfóttu din bodin mozlum Rohingya ókkolor fúañti sáñt di insáni modot gorí zadde yíanot mozlum Rohingya ókkole cúkuriyar sáñte dua gorí zadde yían hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. Uggúa Rohingya fua aijja 20 din hañsáhañsí tuai nofar. Fotút asé dé Zafar Islam bin Muhammad Rashid, boc 12 bosór, Bangladecór Zamtoli Rohingya refugee kemot tákoiya, zibá yar age Busidong Tom Bazar Ngereng cóngor. Fotút asé dé Zafar Islamore ze honíkkaye deikké dé lot faiyé dé óile diyé dé nomborot kontek goríbolla maa bafe Arkan Timesot cúaric goijjé.